Thansa jodi nai hwnkhe chini welcome, 24 ghonta chini bai nono bai dorja khulai tongo. Welcome, Tipra Motha phaimano, IPFT phaimano. Jotono bai welcome. Chwng na Congress, na CPM, na BJP, jotono bai chwng welcome. Nwng jodi Tiprasano hamjak hwnkhe welcome phaimano chini bai. Agin bai agami chini ei je ADC nirbachon, abo chini khubui very important election wngnai. Ebong chini abo chini Tiprasani ostitwni proshno. Se ostitwno nwng jodi rokha khaina muchung hwnkhe chini bwskangni je sati, kaisa sati tolao phainani bai chwng abo. Ar kaisa chwng kisudin age chini kaisa social media chwng mankha je Protasa Potrika hinwi bibhinno oro social media, print media joto sai mano. Jora kaisa chwng message nukmani o jaga naki chini mananiya sangsad Purbo Asonni borom gwnang Reboti Tripura, ang chwng hoito chwng somman khaio je chini o elakani, abono chwng aboni pasapasi je bini ekta message je Protasa Potrikani madhyome chwng je nukmani, je chwng je manmani, chwng omono kaisa sana muchungo je tabuk naki Maharaja Pradyot Kishore Manikya zero, IPFT zero, zero by zero plus khaikha hwnkhe equal to zero phaipho. Ang bo ang sana muchungo, ei je bobo kaisa jonjati borokni borok, bobo kungthai bara, bobo Tiprasani borok, bo kaisa jonjati president, bo kintu o kok sanani uchit ya. Chwng obo, bo zero ni obo, zero abiskar kintu sobo khai abono joto sai mana. Zero abiskar nini 5th century tini mathematician Aryabhatta bo tini zero abiskar khaimani. O zero ni value bwswk bo kintu saidi man maya abo chwng saidi, kintu zero ni value chwng sai mano. Aboni bai chwng poriskar khanai je 5th century ebong 7th century o, 7th century o tini Brahmagupta tini abiskar khaikha zero ni. Tarpore 1000 bosor pore Europe desh o tini o zero abiskar wngo. Prothom chini Bharat borsho se zero abiskar wngmani. Se zero bo, ei je zero tongthani bagwino tini Korbuk hai jaga, nini Ambasa hai jaga, tei Cholila hai Bidhan Sabha kendro o, ebong Samno hai Bidhan Sabha kendro o, se zero IPFT ek somoy o jaga o Gonda twisa o zero, zero ni simi suru khai 100 wngo. Zero wngkha middle okhor. Oboni value onek tongo. O zero jodi ek ni pisone jodi zero laga hwnkha, nini koti porjonto thangmano. Chwng zero start khaio, chwng agami dino ADC nirbachon phunuknai, o zero bwswk jora okhor thang. Zero ni thwi chwng o oro lakh phunuknai chwng. Nirbachono chwng ke hare ke jite abo moidan chwng saimanai. Moidan abo jonogon, public tabuk joto bujijak, joto sijak, joto aware wngjak, joto chini sikkito mohol ebong ani jubo somaj, bo joto saimano je tabuk subo kubui samung khai, nwng jodi jonojati dordi hwnkhe nwng bahai khe nwng o thansa jaga nwng bahai khe zero nukha. Chini proshno bo. Nwng chwng tini Tiprasani thansani bagwi ebong ei je nini 1949 15 October, nini 1949 15 October pore tabuk 2021 porjonto ei jaga o tini Bharat borsho ontorbhukto man pore itihas abo je Maharaja bo thansa naikha ebong chini IPFT ni ideology bo chwng thansa. Chwng thansani bagwi chwng Tiprasani joto bwskangni je ADC ni chwng save khainai land protection, identity protection, nini language protection, chini culture protection khainai bai chini ideology kaisa wngo. O kaisa ni bai chwng kaisa umbrella phaio chwng. Aboni bagwi o zero ni bo o kokno bo poriskar sana wngthok. Chwng zero ni value chwng aboni bai ang chwng tini press conference bising chwng abono sao. Zero abiskar bo mathematician nini 5th century ebong 7th century abiskar wngjak. O zero bwswk mullo abo hoito ba bini o jak ango bo jante de bo saideman mai abo saimaya, kintu bwskango zero bwswk kaje nang somoi opekha, somoi nuna bwskang nirbachon. Aboni bagwi chini bwskangni ei je choba ebong chini bwskang 24 February, 24 February chini Khumulwngo chini bishal jono somabesh wngnai. Chini wngo unity, chwng abono phunuknai sara Tripura rajyo ebong sara Bharat borsho phunuknai, chwng Tiprasa chwng thansa. Je 70 bosor oti, wngo 70 bosoro je Tiprasa ni twi rajniti khaimani, chwng abono ditiyo bar chwng abono khainani rwglak. Chwng aboni bagwi chwng Gonda Twisa division ebong IPFT pokho hoite ebong Tipra Motha pokho hoite chwng joint press conference, jate eibo agami dine chini Gonda Twisa o duita constituency ebong ADC o chwng protection, chini land protection ebong identity protection ebong chini language protection ebong chini culture protection khainani bagwi chwng bwskango changri khai chwng nukhunai. Aboni bagwi ang joto ahban khainai, ei je joto chini bibhinno political party khainai rok, nao tobo jodi age ek somoi sao Tiprasa thansa wngya, thansa kwrwini bagwi chwng tini national party khaimano. Chwng yungla serkaya, tabuk yungla serka o word no chwng tabuk khibidi, Chwng tabuk ek kothai, chwng kaisa borok, chwng joto thansa. O thansa chini ekmatro phan, o phan bai chwng bwskang phunuknai. Aboni bagwi ang hambai rwnai, chini jara media ebong joto chini khorang khwnai tongnai, chini joto khorang baksa, yapri baksa khe phainani bagwi ang jotono hambai.